Wari dage si bengketi pekan penatalayanenta berngi peteluken enda. Mejuah-juah man banta perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus. I bas wari si nderbi enggo isehken man banta maka anak e, e me pemere Dibata kap, pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah jabunta. Rikutken renungenta e, enggo sieteh maka tanggung jabap jabu lako pebelin anak bagi si ngena ate Dibata. La saja kebutuhen kula ntah jasmanina, tapi pe pertendin ntah pe rohanina ikut ras sosial budayana. Selaku orang tua, iarapken maka kita tetap ndampingi anak-anakta e seh mbelin, gelah lit i bas anakta e percaya diri, numpak-numpak ia jadi anak si paguh i bas kiniteken, bisa ras jadi pasu-pasu i bas kerina situasi pergaulen dahin ras si debanna. Si enda silakoken erkiteken keberlangsungen bangsa Dibata, ntah pe iman Kristen, kesusuren generasi yang akan datang ku masa depan, e jadi tanggung jawab generasi sebelumna. Terlebih pe i bas tahun 2021 enda, itekanken kal kerna anak si nguda e banci min jadi pasu-pasu ku sekelewatta. E maka arus pe siperdiateken kerna pendidiken man anak-anakta, subuk KAKR bage pe Permata GBKP. Inti pengajaren ntah pe pendidiken man anak e me lako engkelengi Tuhan. Lako engkelengi Tuhan Dibata dingen kerina anak-anak e ngasup nuriken kerna kuasa ras perbahanen Tuhan asa ukur, asa tendi, ras asa gegehna, khususna i bas menghadapi dampak wabah COVID-19. Man bandu kekelengen Tuhan, si pakena guna ngelai i bas dahin enda, itaruhken kami kam rikutken totonta. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu Bapa, sabap tetap denga kami ikawalindu, ipasu-pasundu seh pe i bas berngi enda. Enggo kami pulung kerina anak-anakndu si tek man bandu, o Tuhan. Kan kami pulung Bapa, ate kami besik nari rende muji-muji gelarNdu janah dengkehken kataNdu. E maka rehlah Kam, o Tuhan, pebadiaken ingan enda ras pusuh peraten kami alu KesahNdu si Badia. Gelah kataNdu kari si seh man kami Bapa, si sehken kemahenNdu pendeta kami. Banci iangka kami, janah banci pe erbuah turah i bas kegeluhen kami. Enda me Tuhan, pekan penatalayanen berngi si peteluken enda, banana nari kari seh pendungina, iendesken kami ku bas tan kekelengenndu. Kam si ngkuasai kami kerina Bapa, ras kerina kami ngawan perpulungenndu. Enda me pertoton kami Tuhan, i babo si kerina alemindu salah ras dosa kami, gelah metunggung kami ndatken pasu-pasu si enggo sikapkenndu man kami sekalak-sekalak. Reh kami i bas Anak Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 285 ayat 16 saja kari. sibenaken kebaktin enda. Pekan Penatalayanen GBKP berngi si peteluken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si tetap erkeleng ate nandangi gerejana. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si reh ku doni enda, lako jadi kepala gereja. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap negu-negu anakNa, alu kuasaNa e maka nggeluh erkemalangen man Dibata dingen engkelengi tinepaNa si debanna. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Ulangen 6 ayat 5 seh 7a. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 177 ayatna si pemena. Nehken pendidiken man anak Tuhan erpalasken Ulangen 6 ayat 1 seh 9. Selaku persuruhen Dibata isehken kami man bandu kerina. Enda me kerina undang-undang si iperentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang e i bas negeri si nandangi ingianindu. Kidekah geluhndu arus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu, dingen ngikutken undang-undangNa si kubereken man bandu, gelah gedang umurndu i bas negeri e. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e. Adi bage mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e, sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu nini-nininta. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Suratken pe i bas binangun pintun rumahndu ras i babo pintun gerbangndu. Sipuji Tuhan alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 182 ayat 1, 2 ras si pelimaken. orang tua, muat bagin lako ndidik anak-anak Tuhan. Erpalasken 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21. Tuhan Dibata e desken Bapa dingen gereja e desken nande man kerina ngawan ni perpulungen e. I bas penampat Tuhan Dibata e, gereja tetap muat bagin lako ngajarken kerina perpulungen, sebab perpulungen e kap anak-anak Tuhan si kelengina. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Kami pe tetap ertoto maka pelayanan e ipengasupna lako ndidik anak-anak kami maka nggeluh erkemalangen man Tuhan. Guna si e me maka kami isuruh Tuhan lako ndahi kam. I bas kiniteken man Tuhan, kam me anakku si kukelengi dingen si setia. Kami pe ipakeken Tuhan lako mpersingeti kam kerna kegeluhenku si kudalanken i bas Kristus Jesus, dingen e me si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Selaku serayan Tuhan, reh nge aku ndahi kam, adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me kalak si meganjang ukur e, labo cakapna, tapi gegehna nge si kupepayo. Sebab Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage atendu? Reh atendu aku alu mbaba perpalu, ntah alu keleng ate dingen mesayang? Sipuji Tuhan erkiteken enggo sada katanta, maka kerina kita arus muat bagin lako ndidik anak-anakta arah Kitab Ende-enden nomor 275 ayatna si peteluken. I bas paksa enda seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena si buat i bas 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21. 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21 kuogeken man banta kerina. Ayat 14. Si enda kusuratken man bandu labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam sebab kam anak-anak si kukelengi. Sebab bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu sekalak kalak Kristen, aku me bapandu. Sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Guna si me maka kusuruh Timotius ndahi kam. I bas kiniteken man Tuhan ia me anakku si kukelengi dingen si setia. Ia me si mpersingeti kam kerna dalan kegeluhenku si kudalanken i bas Kristus Jesus, dingen e me pe si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Tapi lit piga-piga kalak i bas kam enggo meganjang ukurna, sebab iakapna labo aku reh ndahi kam. Tapi lanai ndekahsa reh nge aku ndahi kam, adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me kalak si meganjang rukur e, labo cakapna, tapi gegehna nge si kupepayo. Sebab Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage atendu? Reh atendu aku alu maba perpalu, ntah alu keleng ate dingen mesayang? Terjeng jenda kerna pengogenta si pemena. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken itaruhken Tuhan kami ku bas pekan penatalayanen kami i bas wari si peteluken enda. Tuhan, i bas si enda kerina igejapken kami maka labo erkiteken kinibeluhen kami, tapi i bas si enda kerina erkiteken Tuhan si ngaturken kerna kegeluhen kami. E maka Tuhan, kentisik nari pe ate kami megiken Kata Tuhan si jadi palas i bas kegeluhen kami, kuga arus kami nandangi kesusuren kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan, pesikap Kam pusuh peraten kami sekalak-sekalak amin i ja pe kami ringan i bas paksa enda, gelahna banci pe Kata enda tersuan, turah janah erbuah pe i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Kerna AnakNdu si mpeseh Kata enda pe Tuhan, pengasup Kam, pegegehi Kam, janah bereken Kam kepentaren, gelahna banci pe Kata enda icecarkenna alu mehuli. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Amin. Kekelengen ni Tuhan, nande bapa turang ras senina, si jadi bahan khotbahta i bas pekan penatalayanen berngi si peteluken enda ibuat i bas Masmur 78 ayat 1 seh 8. Masmur 78 ayat 1 seh 8 kuogeken man banta kerina. Dibata ras bangsaNa. Ende-enden Asap. O bangsangku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman, rusia jaman sinuria ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, situriken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta, kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa. IsuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna. Gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage ia pe kerina Dibata ka penalemenna. La ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa. Gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Terjeng jenda kerna pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Ya, jadi la kap kami salah adi isapa kami kam alu selamat tahun baru, erkiteken enda pe masih awal-awal bulan Januari. Jadi, selamat tahun baru man banta kerina, amin i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda malem ateta janah meriah pe ukurta, Erkiteken enggo itaruhken Tuhan kita ku bas pekan penatalayanen i bas berngi si peteluken enda alu tema turiken man kesusurenta. I bas berngi si peduaken i bas wari si nderbih, tentu enggo jelas pe man banta iseken kesusuren i bas tengah-tengah kegeluhenta, tentu e anak tengah-tengah jabu. Janah anak e ise si mberekensa, enggo jelas i bas berngi si peduaken, maka anak e, e me pemere Dibata kap. Nah, jadi i bas si enda maka jelas kal situhuna man banta, labo erkiteken gegehta, labo erkiteken kinijagonta makana banci ka pe lit anak tengah-tengah jabu. Adi lenga nina Tuhan kepeken, belum waktunya lit ka anak tengah-tengah jabu. Jadi selaku kita kalak Karo megati kal, adi la lit anak tengah-tengah jabu merasa bahwa kita la ipasu-pasu Tuhan. La siakap sangap i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda ikataken kami, maka kepeken anak tengah-tengah jabu hanya salah satu bentuk pasu-pasu Tuhan nandangi kita. Masih banyak bentuk-bentuk yang lain yang menjadi berkat i bas tengah-tengah keluarganta. Nah, i bas kesempaten enda maka nandai pe enggo sioge i bas Masmur sebagai bahan khotbahta, uga Asap. Ini bage, Asap enda e me kap sekalak pemusik. Adina i bas zaman Israel, ia me pemusik ras sekalian penyanyi. Adina i bas zamanta enda song leader i bas rumah pertoton. Makana i bas paksa enda ibahanna sada ende-enden. Bage adina sioge ndai Masmur 78 enda ikatakenna pe arah datas, ende-enden Asap. Nah, jadi kepeken adi sioge ka i bas 1 Kronika, maka Asap enda la terjeng ia ngenca jadi penyanyi, la terjeng ia ngenca jadi pemusik i bas gereja. Anak-anakna pe ididikna, iajarina, gelahna banci pe melayani i bas tengah-tengah rumah pertoton Tuhan. E maka nandai ikatakenna pe, makana, "O bangsangku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuanen dingen perumpaman, rusia jaman si nuria ateku kuterangken." Jadi la atena ibunikenna man anak-anakna kerna kuasa Tuhan si enggo igejapkenna. Jadi bas kesempaten enda lebih luas man bangsa-bangsa ikatakenna, seh pe i bas paksa enda man banta kerina si megiken kata Tuhan. Maka ate Asap iturikenna kerna si enda, gelahna min kesusurenna pe banci nggejapken keleng ate Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita kalak Karo lah umumna ningku, adi nai, mungkin lit denga kam piga-piga si ngelakokensa seh i bas paksa enda mungkin. Lit nge enda turi-turin. Uga orang tua ope denga medem e iturikenna kerna turi-turin kegeluhen nandangi anak tengah-tengah jabu. Adina nande tengah-tengah jabu adi mbarenda kami kitik denga, megati kal iturikenna uga turi-turin beru Ginting sope mbelin. Sebab nande beru Ginting. Jadi kepeken arah turi-turin si isehkenna, bicarana la gia rusur iturikenna, tapi adina ketika iturikenna tergejap, ih, bage kal pe ate suina beru Ginting ari. Menderita kal kap ia ari. Jadi ada perasaan ketika lit si nurikensa man banta. Nah, jadi bas kesempaten enda, arah ogen bage pe nde arah invokasionta, maka jelas kal ikataken man banta arah temanta, maka kepeken nuri-nuri enda seh kal pentingna. Bage pe ndai i bas bahan ogenta si pemena uga Rasul Paulus mereken surat man perpulungen Korinti. Iturikenna. Bicara melala pe bapandu, adi bapandu selaku kam kalak Kristen, aku ngenca, sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Ertina memang, adina sikaitken enda ras tema umum i bas pekan penatalayanenta, kam teman-temanku, Rasul Paulus ras perpulungen Korinti sudah menjadi sahabat. E maka itandaina, me bage adi kita erteman e, adi labo tandaindu aku, labo kam nggit erteman ras aku. Adi sekalak si enggo nggit erteman, tentu sedikit banyaknya sudah ada sifat yang sama. Megati kataken, kena ban rusurna ras enggo lit permiripna. Itu kalau teman. Nah, i bas paksa enda, Rasul Paulus ras perpulungen Korinti sudah ada kedekatan, enggo jadi teman. E maka ketika ibegina maka enggo lit i je perpecahen, maka isuratina, "Sebab kubegi," nina Rasul Paulus, "enggo lit i bas kam si meganjang ukurna. Lanai nandai Tuhan, lanai iikutkenndu kai si ngena ate Tuhan." E makana sada paksa pagi adina bagi kin ate Tuhan, kudahi nge ateku kam, nina ndai bas suratna. Makana isungkunna ndai, "Gua kin atendu carangku reh? Reh alu mbaba perpalu?" Deh kam e penungkunen e. Reh alu mbaba perpalu atau i bas keleng ate ras mesayang? Enda si terakhir kal i bas ogenta ndai. Jadi penungkunen enda pe situhuna seh nge bas kita i bas paksa enda. I bas kita enggo mbegiken kata Tuhan. Si jadi tanggung jawabta rikutken temanta turiken man kesusurenta selaku orang tua. Sebab jabu adalah tempat pendidikan yang paling kecil, yang paling penting adi aku ngatakensa. Adi sekolah minggu bage pe pendidikan-pendidikan formal lainnya itu sebagai tambahan. Si penting e me i bas tengah-tengah jabu, uga kita orang tua mendidik anak-anakta i bas tengah-tengah jabu. Sebab kesuksesan sekalak orang tua e banci inilai arah perbahanen anak-anak tengah-tengah jabu. Uga anak-anak bersikap nandangi orang tua lah gia lebe. Sebab megati nge anak enda pe labo lit kehamatenna nandangi orang tua. Engkai me bage? Erkiteken orang tua pe labo pernah isehkenna rasa sopan, rasa hormat, rasa sayang nandangi anak tengah-tengah jabu. Nah, jadi arah berngi si peteluken enda, Tuhan mpersingeti kita, maka turikenlah man kesusurenta kerna kai si mehuli. Tentu adi nuri-nuri enda enggo me lit pengalamen. Adi labo lit pengalamen, labo banci nuri-nuri. Jadi terlebih man banta orang tua i bas kesempaten enda. Arah tema umum, ntah pe arah tujuan GBKP bas tahun enda e me kap kalak si nguda jadi pasu-pasu nandangi sekelewetna. Ise kin kalak si nguda me bage, adina i bas gerejanta e me kap Permata. Anak KAKR, e me kalak si nguda. Jadi labo kari kita lalap si enggo jadi orang tua i bas paksa enda, mungkin jadi pertua diaken, mungkin jadi pengurus PJJ, labo kari kita lalap i je. E makana marilah sipimpin anak-anakta, marilah situriken kerna si mehuli, bagi Asap ndai i bas Masmur, ibabaina bangsa-bangsa, anak-anakna pe ibabaina ku bas hal si mehuli, seh maka gelar Tuhan tetap ermulia. E maka kekelengen ni Tuhan, adi nandai i bas pengogenta pe i bas responsorianta i bas nehken pendidiken man anak-anak, la kepeken lit waktu-waktuna, katawari pe, sanga kam erdahin, sanga kam istirahat, sanga kam kundul pe, berekenlah pengajaren si mehuli nandangi anak-anak. Sebab anak-anak me kari jadi penerus i bas tengah-tengah jabu, i bas tengah-tengah gerejanta. Kentisik kita nulih ku bas bangsa Israel, me bage. Adi bangsa Israel, labo pendidiken secara intelektual kal si pentingkenna mulai umur 0 sampai 12 tahun. Tapi pendidikan kerna hukum Taurat, e yang paling ditekankenna, 0 sampai 4 tahun pe enggo iajarina, i bas bertin denga nge, me bage adi 0 sampai 4 tahun. Mulai dari bas bertin pe enggo bena-benakenna iajarina. Mulai 5 sampai 8 tahun sudah disuruh menghafal. kerna Hukum Taurat. E maka siwah seh 11 tahun, enggo isuruh mpraktekkensa. Sebab 10 Hukum Taurat enda me enggo melala pembagian-pembagianna seh 613 bagin, me bage. Jadi enda me si harus ipraktekken anak-anak Israel sanga ia berumur siwah seh 12 tahun. Jadi anak adina umur 12 tahun, anak e enggo igelari anak Taurat. Erkiteken enggo erpengangka kerna uga Hukum Taurat i bas tengah-tengah kegeluhen. Jadi bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, pengetahuan doni enda kepeken palasna kerina e me kap erkemalangen man Dibata, nandai ise kin Dibata. Orang tua Israel banci nuri-nuri nandangi anakna kerna Hukum Taurat, erkiteken ia pe iangkana. Nah, jadi bagaimana dengan kita i bas paksa enda? Kai si banci situriken man kesusurenta adi kita pe kari labo siangka? E maka mari siperbaiki caranta i bas sedekah enda. Mungkin selama ini orang tua mau tidak mau harus menjadi guru i bas tengah-tengah jabu erkiteken sudah belajar online. Jadi situhuna kita sudah, adi gelgel e lanai lit waktu ngajari anak-anak, sekalenda enggo kembali nuri-nuri nandangi anak-anak, "Kami pe mbarenda bage, nakku. Ninindu mbarenda ajarina kami lang lo banci bagi si genduari." Jadi ola kari melulu anak-anak tengah-tengah jabu hanya belajar melalui Androidna, tapi marilah kita pe, orang tua bage pe gereja, muat bagin i bas nuriken si ngena ate Tuhan nandangi kesusurenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami, si ngingetken kami maka kami selaku orang tua mereken pengertin arah penuri-nuri kami nandangi anak-anak tengah-tengah jabu kami, bage pe selaku gereja mereken pengajaren nandangi anak-anak kami si nguda denga, segelah banci pe anak-anak si nguda enda jadi berkat nandangi sekelewetna. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu kata enda, gelahna banci pe kata enda tuhu-tuhu ipakeken kami, baik selaku orang tua, bage pe selaku anak i bas tengah-tengah jabu kami. Alu bage penatan kegeluhen kami i bas ndalani tahun 2021 enda, reh ulina ras terpuji pe gelar Tuhan. Enda me dage pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i babo doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si ersa. Amin. I bas paksa enda seh paksana kita nehken pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta e me, "Ietehndu uga liasna Tuhanta Yesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilNa baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam." 2 Korinti 8 ayat 9. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, ayatna si pemena enda kari siendeken dua kali. Ngerana kita i bas pertoton persembahen ras syafaat, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem kel ate kami, Tuhan, seh i bas paksa enda igejapken kami, keleng ras lias ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. Tuhan, erkiteken igejapken kami, keleng ateNdu la erleka i bas kami nari, maka enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Aloken Kam persembahen enda, Tuhan, jadi persembahen si merim, janah pakeken ajarindu dage gerejaNdu gelah ngasup makeken persembahen enda jadi perkakas i bas tengah-tengah doni enda guna pebelangken beritaNdu si meriah. Tuhan, bage pe si tading i bas kami, Kam tetap si masu-masusa, Kam si ngajari kami gelah ngasup pe kami makekenca bagi si ngena ateNdu saja ngenca. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, ersada toto kami nandangi kerina orang tua si lit i bas GBKP enda, secara khusus i bas runggun GBKP kilometer 7 enda, gelah ngasup tetap ngelitken waktuna guna mendidik anak bage pe ras kempu, lako nggeluh mehamat dingen erkemalangen man Dibata. E maka nandangi kerina orang tua, Tuhan, Kam si mereken kepentaren, bage pe kesadaren maka penting kal kerna pengajaren i bas tengah-tengah jabu nandangi anak, bage pe ras kempu i bas paksa enda. Ertoto pe kami nandangi gereja, gelah tetap mediate nandangi pengajaren kiniteken man anak KAKR ras Permata GBKP, sebab ieteh kami megati, la iakap kami penting kerna anak-anak si nguda denga, tapi bas kesempaten enda isadarken Tuhan kami, maka kepeken anak-anak si nguda jadi penerus, jadi pasu-pasu nandangi doni enda, jadi teman nandangi Tuhan, bage pe nandangi gereja, terlebih-lebih pe nandangi orang tua i bas kesempaten kami i bas paksa enda. Tuhan, i bas paksa enda pe ersada toto kami nandangi kerina kekelengen kami si terpapar COVID-19 i bas paksa enda. Tuhan, la lit gegeh kami, tapi i bas kesempaten enda kerina kekelengen kami, baik si isolasi i bas rumah sakit bage pe isolasi mandiri i bas rumah. Enda pe iendesken kami kerina ku bas tan kekelengenndu. Kam Tuhan si ngaturkenca, Kam si mereken kesehaten. Kerina tambar si nipakekenna, kerina pangan si nipankenna, Tuhan si masu-masusa, gelahna aru bage kesehaten, pulih ka pe ia i bas pinakitna nari. Bage pe Tuhan, nandangi kerina keluarga kekelengen kami enda, Kam si mereken kesabaren, Kam ka pe si mereken gegeh kiniteken si paguh, gelahna banci i bas litna pe perbeben si seh ku bas tengah-tengah jabuna i bas paksa enda erkiteken pinakit. Enda pe Kam tetap si mpegegehisa, la erbahanca urak kinitekenna, tapi arah kai si seh ku bas tengah-tengah jabuna i bas paksa enda, ertambah-tambahna pe kinitekenna man Tuhan. Bage pe nandangi kerina Tuhan, anak-anak Tuhan si lit i bas GBKP kilometer 7 enda. Amin i ja pe ringan i bas kesempaten enda, Tuhan, pasu-pasu Kam ia kerinana. Bereken Kam man bana kesehaten terlebih-lebih i bas ndalani tahun si mbaru enda, tahun 2021. Bereken Kam man bana kiniteken si paguh, bage pe i bas pendahinna, i bas usahana, Tuhan, Kam si masu-masusa. Nandangi anak-anak tengah-tengah jabu pe, Tuhan, sampati Kam ia. I bas kerina perbeben terlebih i bas pendidikenna, Kam Tuhan si mereken pengertin, gelahna banci kerina erdalin alu mehuli, teraloken kami kerina kai si jadi i bas paksa enda erkiteken kiniteken kami man Tuhan. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken emeritus si lit i bas GBKP kilometer 7 enda, pasu-pasu Kam kerinana, Tuhan. I bas pelayanenna, i bas kesehatenna, Kam si ngaturkensa, gelahna meriah ukurna katawari paksa pe, i bas ngela i bas tengah-tengah peken anggur, Tuhan. Jabuna pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. Nandangi kerina si enggo muat bagin i bas wari enda pe, Tuhan. Kam si mereken kesehaten, Kam si mereken keriahen ukur i bas pelayanan si enggo isehkenna i bas kesempaten enda, gelahna malem atena i bas tetap erkemalangen man Tuhan saja pe. Kentisik nari pe Tuhan, idungi kami kebaktin kami enda, erpengarapen kami maka kegeluhen kami jadi kegeluhen si mbaru erkiteken nggeluh i bas Tuhan. Enda me dage pertoton kami ras persembahen kami, o Tuhan. Iendesken kami ku Kam erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari seh kita i bas perpadanen man Dibata, maka jabuta tetap maba dame. Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu gelah banci kam jadi guru. Tapi seh asa genduari, perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajaren-ajaren Dibata. Langa bo kam man nakan keras, tapi minem susu denga nge kam. Kalak si arus denga minem susu, anak-anak denga kap ia. La ietehna kai si benar ras kai si salah. Tapi nakan keras e me guna kalak si mbelin, si arah pengalamenna ngasup perukurenna meteh apai si bujur ras apai si jahat. Kekelengen ni Tuhan, i bas mpetuguhi perpadanenta enda man Dibata, mari sipuji Ia alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 162 ayatna si pemena. Mari ras kita ertoto bagi enggo ajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Nggeluhlah kam siajar-ajaren i bas jabundu, maka sieteh kai si benar ras kai si la benar, dingen nggeluh kita guna kemulian Tuhan, e maka terkawali kap kam kerina menaken i bas jabu-jabundu nari. Guna mpetuguhi kam, alukenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina. Mari ras kita ertoto sekali nari. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i ja Bapa kebaktin kami i bas pekan penatalayanen berngi si peteluken enda enggo erdalan mehuli. KataNdu ras pasu-pasuNdu enggo seh man kami, o Bapa. E maka tetap kami sampati pegegehi kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ndalankenca bagi si tudu ras peratenNdu, gelah tambah-tambahlah kemulianNdu i bas kami pribadi lepas pribadi bage pe bas jabu-jabu kami. Bage pe la lupa kami ertoto kerina si mbuat bagin i bas berngi enda, Kam si masu-masusa kami kerina, o Tuhan, bage pe kerina ras anak-anakNdu. Terkhusus ertoto kami, kerna serayanNdu pendeta kami si ngenehken kataNdu, e pe Kam tetap si nampati kegeluhenna i bas kerina dampar geluhna Bapa, gelah kuatari paksa pe malem ras meriah ukurna mberitaken BeritaNdu si Meriah, maka i bas ia nari bas tengah-tengah jabuna nari pe Tuhan, ertambah-tambahlah kemulianNdu. Sirang mulih kami Bapa, e pe Kam kerina si engkawali kami, kerina kegeluhen kami bas berngi enda pe desken kami ku bas tan kekelengenNdu. Kam tetap si nampati kami. Enda me pertoton kami Tuhan, i babo si kerina alumen salah dosa kami, gelah metunggung kami kataken anak-anak dosa, sabap reh kami i bas AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin.